Niezwyciężonego władcy opiekuna, Józefa oblubieńca w pieśniach dziś wychwalamy. A ty, który wiele możesz u Boga, módl się za tymi, którzy śpiewają. Witaj, święty oblubieńczo, oblubienicy dziewiczej. Witaj, święty oblubieńczo, oblubienicy. Zjawił się we śnie Józefowi najsprawiedliwszemu, by ogłosić przedziwną łaskę Najwyższego Pana, mówiąc: Witaj, Józefie, synu Dawida, witaj, Bogu wejrzał na Izraela, witaj, bo obietnica się wszystkie proroctwa się urzeczywistniają. Witaj, bo usłyszał wszechmocny jęk zniewolony. Witaj, bo Bóg wejrzał na naród swój wybrany. Witaj, bo pasterz idzie już do swoich Gospodarz nawiedza winnice. Witaj, bo to dziewica poczęła. Witaj, bo porodzi ona dziecię Boże. Witaj, bo Ty nadasz mu imię Jezus. Witaj, bo Bóg przychodzi do ludu swego. Oblubieńcze, oblubienicy dziewiczej. Widząc cud cudu, czynił Józef według słowa Pana, przyjął do domu swego Maryję, z podziwem wołając do Pana: Alleluja! Alleluja, Alleluja, Alleluja. Rozważając tajemnicę niezgłębioną, schylamy czoła
przed Bożą mądrością, a do sługi Pańskiego Józefa oblubienica wołamy. Witaj, mężu błogosławiony i sprawiedliwy, witaj, bo nie posłuchałeś bratniego dziwców, witaj, bo nie zszedłeś na drogę grzeszną, witaj, bo wysłuchałeś słowa Pańskiego, witaj, bo przyjąłeś poradę anioła, witaj, bo uwierzyłeś słowu z niebios, witaj, bo przyjąłeś swą małżonkę, witaj, bo ustrzegłeś ją niepokalaną, witaj, sługo tabernakulum pańskiego. Świętego świętych, witaj, stróżu drzewa rajskiego, witaj, owocu nieśmiertelnego. Witaj, święty oblubieńcze oblubieni. Najwyższego była ze świętym oblubieńcem Józefem, gdy szukał on przytułku dla Boga Rodzicy w Betlejem i znalazłszy grotę za miastem, zawołał: Alleluja! Alleluja! Przed sobą Pana w ludzkim ciele podziwiał i dziękował Bogu sprawiedliwy Józef, a my skruszeni w sercu śpiewamy: Witaj, przybrany Ojcze Boga Wszechwiecznego, witaj, bo stałeś się świadkiem cudu cudów, witaj, bo proroctwo się spełni. Dziewica porodziła Boga. Witaj, bo raduje się ziemia z niebiosami. Witaj, bo hosanna śpiewają aniołowie. Witaj, bo dobrą nowinę przekazują pasterze. Witaj, bo mędrcy już pokłon oddają wieku istemu. Witaj, bo narodził się nam Król Królów. Witaj, bo zbawienie przyszło na ziemię. Witaj, wraz z Dawidem praojcem. Witaj i chwal Chrystusa Pana. Oblubieńcze oblubienicy Dziewicze. Burzą głębokich wątpliwości ogarnięty, postanowił król Herod zgładzić dziecię. Zazdrość i egoizm zaślepiły go tak, że nie mógł on śpiewać Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Usłyszał Józef oblubieniec Bogu Rodzicy głos anielski, który uprzedzał o grożącym niebezpieczeństwie,
i wziąwszy matkę i dziecię, pośpieszył do Egiptu. My, będąc na obczyźnie i tęskniąc za niebiańskim domem, wołamy: Witaj, Józefie, mężu zaiste błogosławiony. Witaj, czcigodna głowo najświętszej rodziny. Witaj, bo na rękach swych trzymałeś tego, który wszystko trzyma. Witaj, bo uratowałeś od śmierci nieśmiertelne. Wahania szedłeś w nieznane. Witaj, bo potwierdziłeś wiarę Abrahama. Witaj, bo poświadczyłeś posłuszeństwo zaufaniem. Witaj, bo dzięki Tobie spełniło się proroctwo. Witaj, bo światło nagnęło Egipt. Witaj, bo obłudna ciemność przepadła. Witaj, bo prawda zniszczyła bożków. Witaj, bo Syn Boży został wezwany z Egiptu. Witaj, święty oblubieńcze oblubieni. Józefowi noszącemu Boga anioł zjawił się po raz trzeci wtedy, gdy zmarł już szalony Herod, nakazując mu powrócić do domu. Józef podziękował Bogu, wołając: Alleluja! Alleluja! Najsprawiedliwszy Józef usłyszał od anioła, że można już bezpiecznie wracać do ojczyzny. Wziął dziecię i jego matkę i wyruszył w drogę. My zaś, zdążający do Nowego Jeruzalem, wołamy: Witaj, Józef jest sprawiedliwy i chwal Pana. Witaj, bo raduje się wielce cały Izrael. Witaj, bo wraca do domu Bóg Jakuba. Witaj, bo Dawid przed nim tańczy. Witaj, bo drogę Tobie oświeca światło świata. Witaj, bo stóp ognia drogę Ci ukazuje. Życia wędruje z Tobą. Witaj, bo pijesz wodę żywą. Witaj, bo w drodze z Tobą jest jedyna droga. Witaj, bo Ty za rękę trzymasz prawdę. Witaj, bo życie do Twoich piersi się tu. Miejsce spoczynku Pańskiego. Witaj, święty oblubieńcze oblubieni. Józef, osiadłszy wraz z najświętszą rodziną w Nazarecie, życiem pracowitym wychwalał Stwórcę, śpiewając: Alleluja! Alleluja! Alleluja.
bo światło, które cały świat oświeca, w nim zamieszkało. My zaś miłosierdzie bezgraniczne Stwórcy wychwalając, do Józefa wołamy. Witaj, Józefie, światłem przedziwnym oświecony. Witaj, w tajemnice najgłębsze wtajemniczony. Witaj, skromny sługo wiecznej prawdy. Witaj, sługo wierny Pana Wszechmogącego. Witaj, bo zbierałeś skarby nie dla siebie. Witaj, bo w Bogu jedynym jest Twe bogactwo. Witaj, bo wielkie rzeczy uczynił Tobie Wszechmogący. Witaj, bo Twoje oczy widziały cuda cudów. Witaj i wesel się błogosławiony oblubieńcze. Witaj, bo Twe ręce objęły nieogarnionego. Witaj, święty oblubieńcze oblubieni. Wszystko, co prawo nakazuje, święty Józef na ósmy dzień przyniósł dziecię, by je obrzezać, i nadał mu imię Jezus, tak jak nakazał mu anioł, śpiewając: Alleluja, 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 pokazał Stwórca swoim cudownym narodzeniem, bo zachował niepokalanym najczystsze łono Maryi. Józefowi zaś dał władzę ojcowską nad sobą, a my z podziwem śpiewamy. Witaj, Józefie, małżonku dziewicy przeczystej. Witaj, opiekunie rodziny niepokalanej. Aniele, który strzeżesz bramy raju. Witaj, błogosławiony, który chodzisz drogami bożymi. Witaj, wykonawco rzetelny prawa mojżeszowego. Witaj, bo udowodniłeś, że słowo stało się ciałem. Witaj, bo Ty jako pierwszy zobaczyłeś krew niewinną. Witaj, bo sercem odczułeś miłość nieskończoną. Witaj, bo posłuchałeś anioła Bożego. Witaj, bo nadałeś imię Stwórcy. Witaj, bo otrzymałeś władzę nad władcą. Witaj, bo zostałeś opiekunem Zbawiciela. Witaj, święty oblubieńcze, oblubieni. Przypomniał święty Józef pisma Mojżesza i podobnie jak małżonka jego, oblubieńcowi krwi do nóg pokłoniwszy się wykrzyknął: Alleluja! Alleluja! Alleluja.
wzniesiony, sprawiedliwy Józef. Opiekunie władcy najpotężniejszego, a my o bezgranicznej Bożej miłości do człowieka śpiewając to Lamę. Witaj, Józefie przesławny potomku Dawida, witaj, uwieńczony sławą i mocą Bożą, witaj, bo twój dom stał się mieszkaniem najmocniejszego, witaj, bo pod twoim dachem zamieszkał Bóg, witaj, bo ty mieszkałeś z mądrością Bożą, witaj, bo miłował ciebie władca świata, witaj, bo ty piastowałeś miłość przedwieczną, witaj, bo ty kołysałeś najwyższego, witaj, bo ty wypowiadałeś chleb życia wiecznego, witaj, bo poiłeś wodem życia, witaj, bo nauczałeś wszechwiedzącego, witaj, bo pieściłeś niedostępnego, witaj, święty oblubieńczy oblubieni. Wszystkie siły anielskie ze zdziwienia zamarły, gdy sprawiedliwy Józef przyniósł do świątyni dziecię, a starzec Symeon, wziąwszy na swe ręce zbawcę, zawołał: Alleluja! Alleluja! Milkną przed tobą jak ryby bezgłośne, bo nie są w stanie zrozumieć, jak za wszechmocnego ofiarę ubogich przynoszą, a my śpiewamy: witaj, przybrany ojcze oczekiwanego Mesjasza, witaj, umiłowany przyjacielu jedynego Boga, dobry Pana Wszechmogącego, witaj, cichy sługo Trójcy po trzykroć świętej. Witaj, bo złożyłeś wymaganą ofiarę, witaj, bo przyniosłeś ofiarę ubogi, witaj, bo gołąbkami wykupiłeś baranka, witaj, bo Panu ofiarowałeś Pana. Witaj, bo w tobie spotkały się dwa testamenty, witaj, bo w tobie zjednoczyły się prawo i błogosławieństwo, witaj, bo objawiły się prawda i łaska, witaj, bo objawiło się zbawienie Izraela. Witaj, święty oblubieńczy oblubieni. Przyszedł Stwórca, jak sam obiecał, i zamieszkał w domu sprawiedliwego Józefa, który śpiewał: Alleluja! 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 Alleluja!
prawda. Pod dachem ubogiego cieśli w pokorze przebywał i nauczył nas śpiewać. Witaj, Józefie ubogi duchem szczęśliwcu, witaj, o Królestwo Boże poznałeś w pełni. Witaj, Józefie cichy, bo ziemia jest Twoim dziedzictwem. Witaj, bo w domu Twym przebywa radość Izraela. Witaj, bo sprawiedliwość u Ciebie zamieszka. Pańska w Twoim domu osiadła. Witaj, bo mieszkanie Twe stało się tronem Najwyższego. Witaj, bo prawda rozbłysła w Twoich ścianach. Witaj, bo nauczałeś prawa tego, który dał prawo Mojżeszowi. Uczyłeś rzemiosła swego Stwórcę i Pana. Witaj, bo byłeś nauczycielem jedynego nauczyciela. Witaj, bo Boża mądrość Twoich prac słuchała. Witaj, święty oblubieńcze oblubieni. Nawet pieśń najpiękniejsza nie wyśpiewa Twoich zalet, Józefie najroztropniejszy. Bogu dziękujemy za to, że obdarował tak szczodrze łaskami tego, który zawsze śpiewał Alleluja. Alleluja, Alleluja, najjaśniejszy kandelabr świeci nam Twój przykład, Józefie sprawiedliwy, który cicho i pokornie spełniałeś wolę Pana. Do Ciebie wołamy. Witaj, Józefie umiłowany Boga Najwyższego. Witaj, bo droga Twa jest naprawdę czysta. Witaj, ostrzegłeś ścieżek sprawiedliwości. Witaj, bo nie chodziłeś drogami obłudy. Witaj, bo dotrzymałeś świadectwa prawdzie. Witaj, bo żyłeś według prawa pańskiego. Witaj, bo nie czyniłeś bez prawa. Witaj, bo Pana chwaliłeś serce. Witaj, bo nakazy Pańskie były dla Ciebie radami. Witaj, bo nie ociągałeś się w spełnianiu nakazów. Witaj, który patrzyłeś na cudowne dzieła Boże. Witaj, oglądający wielkość Najwyższego. Witaj, święty oblubieńcze oblubienicy dawnych jego grzechów. Przebył Stwórca na ziemię, przyjąwszy ciało z dziewicy niepokalanej. Jej oblubieniec zaś, Boga w dzieciątku poznawszy, zaśpiewał Alleluja. Alleluja, Alleluja. Alleluja.
wcielenie Syna Bożego. Wychwalamy Ciebie, wierny towarzyszu życia oblubienicy dziewiczej wołając. Witaj, Józefie, światłem przecudnym obronieniony. Witaj, mężu Duchem Bożym oświecony. Witaj, oblubieńcze czystej świątyni najwyższego. Witaj, darami i łaskami uwieńczony. Witaj, wychowawco słowa przedwiecznego. Witaj, bo odziewałeś tego, który w światło jest odziany. Witaj, ostrzegłeś baranka Bożego. Witaj, oświecisz sławą Bożą. Witaj, mądry przełożony małżonku. Najświętszy opiekunie zakonników. Witaj, sławo Stwórcy Wszechmogącego. Witaj, bo wszystkie narody w pieśniach Cię wychwalają. Witaj, święty oblubieńczy oblubieni. Święty, cichy mężu Boży, który wychowywałeś Zbawiciela świata, przyjmij dzisiaj nasze modlitwy i strzeż nas od wszelkiego nieszczęścia. Módl się za nami do Jezusa Chrystusa, byśmy z Tobą śpiewali Alleluja. Alleluja, Alleluja. Oh.
początku,